ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayamgi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi gi kunithoi suba saruk ado puduna laksari wari asi kari orakpa kari thorakpa haibado hojik wari asi taminaraga mayam punna khangminarasi amaibina sarik chumjau pai leibauk senbadawna sariki khongjal ado yangsilai taduna leiba ngamdri moramba ado karino khangningman kiduna mamang thangba thong ado hangtokli makhut aduda thaumai ama pai yena kha Adomna lai yunggi su thek kasil amada sarik chomjau pai tuna sarai phingok set leipauk seliba ado mahak su urakli nupi adugi manak tamna mahak ado changsilai hek changsilakpaga nungsit ama sisilai nungsit aduna kokta sarai phi khumlibi amaibigi phi ado nungsit aduna humdorakli nungsit aduna hek humdokhibada mahak su uba phangli mamai ado hotrong hona til amuwa mayam amana mahut huttuna chaduna leiramba ado amaibi aduna morambada onchinduna asumna hairai khonthang yaina Sanarembi la ohayo aikhoigi irakta tinsi la ohayo Adomna nupi amaibi aduna mangonde yengtuna hairinge aduda tonglomdagi mahaki lingjum aduda khut amana asomda onthorao asi haibigi matagumna ingit tawbugumna morambada khangpai paisilai morambado kanano haituna phatlawna onthorai mahakna onthorakpa matamda mamai sitnanbi majilda lengling setpi khayat sangbi nupi ama mahaki matung aduda leptuna leirammi moramba ado makhut aduda thaumai ama pai haijabatani wa ngangba thokhidre mamang thong adum tamna mathwai hingnaba thona yangna sensilai aduga thongi natai ado chejet lonsilli mapaldana mahakna sensinkhiba aduda senkhinungai ko haibigi matagumna mikap mira kholkaya amana mahaksu amuksu nungsa yamna thiri phatrabalai asina karigino makhoina Sanarembi palliba moramba adu thunamak pau ama lauba chungbani khalammi thangloida chatlaga paikhombadagi natragadi khudong thiba amadi soidana taragani khudong thiba thokdringaida seksindaba yadi khalli ahing adumaktada wakhal mayam ama khanna adumak nongan khri ahing adu loisin khri nongan badi koi khidri laikai gi miwa ngangnabi masi manem marei sangbi hawai maton mari chatpadagi tadabi ani tinna ahum tinna yaka pung kanabi losingbi oiribi saibi ado mathabak yaina piyainuda asuna tammi chaibina thabak se ahumlak yairabasu peloroida tarelak oini yairaki nga idako aidi nga ida piyainuna thabakpu tarelak yaibada pelaroi haisibu kayorogi haiba saibina hairei o kumamo ngambaki amata poksabi thajaman bi Sanarembi do thamchet oli haibani piyainuna khangja lakchadreda pramanchina maron ama saibina khangoi hingsabi nangdi khangoi Sanarembi haibi mamaido laithok amada pungloi loiri haiba imai pema aidi mit asina chanana urrabani makhoigi mamangi pokri mapal aduda iru jabale hauba aduda ayuk anganba aduda ayeng haidre haisini kidum kine lamta thangjigi saroi atombido male haiba angangnaga urabadi kapada themba ngammaroi piyainuna hairei isema na khangdabasi hek laitida nateni aikhoigi laikai sida mahaki machanupi aduna ihen henbanida phajaba ado aduga hojikna yamna yengningi haibani nangbo nungaitida khalluraga mayum panba khangloroido saibina amuk hairei o noknabagi wadi natti isa isu kati churungna haningdeko kidongki aidi chana namisina ururabani numit kharani se aidi makhoi mapa macha ani khakta yungi kupnom ase mayam tawu uyi aduga machanupi sidi udi adugadi machanupi ase laina pakpise losilboire as khangdreda piyainuna hairei o madaudo leiringai matamda yamna pongjakhibani amata yaubi masunupi tani haiduna
ꯀꯦꯒꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯂꯛꯇꯨꯝ ꯄꯦꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯝ ꯆꯥꯒꯦ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯣꯒ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯅ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯅꯥ ꯆꯥꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯄꯥꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯊꯛ ꯊꯒꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯩ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯀꯥꯏꯗꯣ ꯁꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯀꯥꯏ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯛꯆꯗꯣꯏꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯏꯁ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯅꯊꯧꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯁꯨꯖꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯔꯣꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯣꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯊꯛ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣꯗ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯔꯣꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟꯒꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯛꯑꯦꯕꯨ ꯄꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯣꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯨꯏꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯣꯅ ꯈꯥꯝꯖꯜꯂꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯥꯎꯅꯦ ꯁꯦ ꯊꯥꯔꯣꯅꯦ ꯊꯥꯗꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯄꯪꯉꯝꯗ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯅꯛꯅꯅ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯛꯄ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ
wakal tadriba se chaibi na hairei o Sanarembi ibema naupa se khara warau awarak pangamloi hairaga aikhoi waru haibro kige lekai asida warak pinaba mi yamna lai morambada ine aibudi warak treni ine di naha oiringai kayam warakpa macha masuguno thaksi kasi kayam khangna haubirakpano saibi na hairei haima masidi mata amani ni angang la angang natta ahal la ahal natta machinse adumak khumine hai ngasik mi ngasik is warak pagaina hai Sanarembi naupa se chaini hanganu khara su warau piya inu na hairei asuk masompak naidaba angang asibu kege lekai asida ani suna leramgadra Sanarembi hikna kappi morambadi mai haukai chaure piya inu na naksepta kokta khumliba phi aduna losiliba ado Sanarembi gi angau pakpa maithong ado nakan nama Laitung pakpa ado maithong ado hek orori piya inu na hairei Sanarembi changsilakanu aikhoi gi naktaga nangi laina do amuk longnarakani aima magi lawai samsing siju kenbadawna amataw yaudri misidi piya inu gi wadu tabada Sanarembi gi thamoi ado mase tana kairi Sanarembi ado mitlugi pina pungtum thummi saibi na hairei aina haijinbase namitmakna uredana ako khumbagi aronba ase asaudi saunu Sanarembi aikhoina ne nangse laina pakpini nungaitri layeng labadi phagadabani asitani haibase aduga ne nangi waraktaba naupa asina aikhoida jinda pogda naribase moramana nakhoi kanamatana isebu laina pakpini haibi yaroi isegi maral karino isebu hanthana yengbgi maram karino piyaino na mukpham chadama muphamda mukkanuda mukliba ado kaisu kanaroi moramba laina haibasidi laungnagalli sandokalli asidabu pakataba yaribo Sanarembi na yare tokpiro makhata biragano aitaba haiba ngamdri isegi bungo moramba lao makhoi manarano lao yumda sangasi moramba ado masina khujing paiduna yumlomda kapna chensin khei saibina kidra haibani lamta thangjigi saroi atombido mandra haiba piyaino na as aidiki buki he horin tumlamdai daga ningsinglaktuna ko mangdaga amuk uni as yamki saibina Sanarembi do thamjet oleidana hojikti piyaino na hairei o marudum koktuna chababu yarani ne ani adu wari sana mayumda chatkri numit adugi ayuk nungthilda Sanarembi mahaki kadagi hendoktana tumminna lay kapsu kapkhidri mawpana masibu themjalli ayukta thokiba khana sainaba thaudok adugi maramda wangambadi amada khangba nati makoina su tamlamdi numidangi sara saba adu loiri ahing isik hunba matam oirakli Sanarembi ado lona tuminna khongkap na hoi thangduna mamang thangba thong ado hangdokli aduga fajana seksinna ngasilamli amamba ahing aduda makutta mainam amapai lokta khongbal lomda kumtharakli mapuna lairamba phumdi mathak aduda saba sang adu tamna lakli asum lakpana Sanarembi ado loktak mapal yaurakli ahing aduda sang leiba maikai adomda onduna hikna kapli ipu nangmu nungsiba laisil pongmai hanglugaba nasu laibak thibi aigi itawasi lairam lendagi yengtharaklo ipu nasu laibak saubi aibu kari oyu haibagi alakpa mi hauba kayagi makutta ipugi lai oiraba tawdri ado pambai leitraduna nasuna khambi mai hauduna tawdri ado mai tharure ipu tawdri ado tharubana hausikti nasubu singu magi saibi saitheng ado phangduna laithong laina pakpi haibado oire ipu aigi ngakpibam thoktraba iralasi ipu nangna amuktadi ngakpiyo ipu nasugi lambi leitri ipu nasubu amuktangdi awafamdagi kanbiyo ipu Sanarembi ado asumna lokta khongbal aduda tengthana woina athengba ahing aduda kappi adumna tawringaida mahaki tonglomda mi ama lepadauna phaurai tung hana yengthoklurabasu ihang hangi kanamata leiti nungsit adusu liri sitpa horakli
loktak mapal aduda akiba kaya amasu phauba haurakli mahakna purakliba mainam ado loktak adudagi sitkalakpa nungsit aduna muthatkri akoiba ado pungmam mamkri amamba marak aduda nupi ama thorakli aduga mahaki manak tamna changsilai Sanarembi na kanano haibani amamba asida changsilakano musuk muba mami oikai oitauba nupi ado leptana Sanarembi na lairiba maikai adom tamna changsilai haibaga taubaga nupi aduna Sanarembi gi mangaksam aduda khangmen melai makhong ado malang aduda thangkalai Sanarembi ado pring kawi Sanarembi ado khonjel hauna lawisu ngamdi sor khonba adusu wasilakli nupi aduna khutpai chetna pai khibana nanthokpa ngamkhidri Sanarembi ado sor khon khidri nupi aduna Sanarembi adu siraboi ningduna loktak aduda asiba masani khanduna thadakhri ahinga oiri nungsitna kanna setpaga ahing aduda loktak laija ado ithak yamna hauba numit ama oibana irai marak aduda Sanarembi gi hakchang ado chenthakri haujikti musuk muba nupi gi saban manba ado Sanarembi hoigi kunthong tamna lakli mangon kakatringaida nupi ado saklon laglakli mani sikraba phairimam Sanarembi gi thawai ado oningbata onba ngambi haujikti amuk magi saklon adudagi kumam Sanarembi oina saphonglakli aduga thong adu hangduklaga chejetna lonsinkhri tuminna Sanarembi ka aduda changlaga tumthakri lau haibi tat haibi thawai ado ningai dana khomlen tungkhun tankhri ashom dana asikpa ahing aduda lokta ki ire aduda Sanarembi ado karai tana chinthakhrabano amata khangbanati u akangba amagumna ire aduna puba maikai aduda chenthaduna pukhri Sanarembi gi phatraba thawai aduna Sanarembi bu kupna numit kharani ase kupsen senaduna lakhibani Sanarembi gi asingba tanja adu ngaituna lakhibani adubu ngasigi aing asida tanja ama chakri laibak thibi Sanarembi gi maraibak asi haujikti phatraba thawai asina amuk kari khabai khara sarakpa ahing ado adumak haukri mapa amadi maupa adu hawgatringaida Sanarembi ado sumangi wai taiduna leirammi Sanarembi na ngantana hawgattuna thabak tawramba adu ubada moramba amadi wangamba ado pungak ngakri maithong adu ubada amuksu kappi amuksu noi baba moramba aina ngasi yahaurakpada aigi maithongda paklamba laithungsing ado amata paklamdri baba ai loina phare baba wangambana hairi isana naba phabasi ubada ipadi peli morambana hairi isi nang kaisu tawdrabo aigi isi laina papinati aigi isi kaisu tawdri Sanarembi ado phare haiba asi kusumsu tari kusumsu harau mankiduna lakli Sanarembi ado phatraba thawai oirambana khangda udaba laiti Sanarembi asengba aduna kari lichat sajat chatli koktagi ton phauba amata khetnadana loinamak chatli Sanarembi saduna maki loisin haudraba nungsi wari ado handaki matang asida kige pakhang amaga nungsi waithungnaduna maki wari ado loisin ge khalli tat haibi thawai aduna imung aduda Sanarembi saduna laisin krita bada arubi warubi mangi ado makhoi ahum ado haraubuna loiri Sanarembi kaubi phatraba thawai asina taibang loncha chajat chatpa haurakli aduga athingba ahing khudingdana phatraba thawai ama oibagi lamchat ado thadokpa ngamdraduna tamnalai saba ahing moramba amadi wangamba khangandana chatli aduga nongalamdaida yum aduda hek hanjilai ashomdana Sanarembi kaubi laibak thibi ado siri haituna phatraba thawai aduna loktak aduda thadakhibani maki mangak samda siba madau saurena sibiramba kurau angauba ado machet ado pakhibana thawai aduna maku metlawasu makhauri saram ado
kurau adugi mayai aduna siri haiduna samin pibadagi mapu kantha hubani kurau asi siramdrabadi Sanarembi adu sanana thawai tharamgadabani phatraba thawai asigi makhutta kurau aduna mahakpu siba maset khakhankhibani loktak irei aduna leptana sentharakpana wangoo turel maikai pangakli wangoo khunbu khonbi tampha lairembi ima mahaki masaikon ado yaurakli Sanarembi gi hakchang ado turel laija ipangi hiden mata faba amada ireina thambiramli matam amada loktak khongbanda sakdaba ngarak pungdong ba kauba kauren sanjau ama leiramni karigumbada kauren asi tampha lairembi imagi masai kondasu chaktai kauren asina turel laiji ising asi thaki kumtharakpaga matang thoklubana Sanarembi na wakhal taaduna leirai mapal aduda leiriba ado samu mayok naruri taibang mirol khangba laigi masak oiba kaurel aduna changsillaga Sanarembi bu manam sochot namlaga marai aduna maraibak aduda ahumlak lei aduga tampha lairembi imagi sana sangai leiriba maikai adomda onduna ahumlak hauna khongi Sanarembi di wakal tada laimai aduda leiri laigi masak oiba kauren san aduna khongba taraga wangoo tampha lairembi ima ado khomlen mikap thorakli phijang taret haidoktuna khongdoktana khongba yamna tangna kauren mana mayon onduna khongliba asibu karigino kari maram leibanano ima mana khangmingman khiduna khobak lekhan thana khoning laina kangduna yenga i wangoo tampha lairembi imana masil aduda asumna soli langon chawbi aini tampha koloi mingawnga uran thaba ningthaugi mamom sakna langon bi irung ningthau elangbagi damak haiduna haijing khrai puduna luhongnaba warek khibi adubu angakpani ko nongdamba magi nongdam kholsi irum ningthau tampha aibu khoida khidri sairel ningthau yaupurakpagi mamom hayainu oina khoida khi madu nongi aibu pokpa panthauna irum ningthau mangonda thajakhidi waram asi leibana ningba kaina tampha kaubi aidi wangoo lamlen lamdam masida khun asibu ngak sinduna leikhibani ko kanano ngasina tampha aigi isai konda turel changjau mapal asida ugina ukang tabagumna hiden mata phaba sida oigi lamdang oibi amana wakhal tadana leibasibu nongnum hak asibu kanano amuktang di mityang samkhaigera asumna tampha lairembi ima ado mamit adu uiselli mamit adu hek uisinbaga Sanarembi gi thokhiba thawdoksing ado loinamak uri thawdoksing adu ubada lairembi madi minungsi phauri lai oijarabasu mahaki masaikon yauraklabanina changjafam piragi mabudi kanbiragi matam khara wangoo asida leihallagi lepli aduga mahaki anaba asi tapna layeng biragi adubu pak hek phalubadi yaroi maramdi masi kige pokpa sorarin mahaki saibi saithengni thangjing magi maka yenglaga khut hek thangjinbadi yaroi asi haibasi mahaksu khanglammi tampha lairembi ima ado adubu nupi macha asigi thawai tadi kallage lepli langon chawbi wangoo khunbu kolibi tampha lairembi imana hanubi amagi sakrol laukhre Sanarembi gi nak tamna changsilai Sanarembi gi makok aduda ahumlak nanthai Adomna nanthabadagi Sanarembi ado wakhal tarakle masa adusu wabana fe lauri wa ngangbasu kaya ipang panglamdi Sanarembi na siri asumna hairi aina leiribasi kadaidano abok nangna kanano matau karamna hanubi aduna isui bema abok nani turel asida ising soki kumtharakpada nangdi wakhal tadana turel changjau mapal asida yata aduna leirammi nangbu kanano naming kari kauki Sanarembi hairi abok nasu laibak thibidi
mahau yauddabi laithong sama pakpini kege moirangdagini nasubu kari hayu haibagi nasugi mingdi Sanarembi kaujaiye hanubi aduna hairei abokidi kana leiti aboknani nangbu isu sakna yokseragi matam khara abogi asida isu nang leiro nangna leiribase lamle lamdam lamnungsi wangoo ni Sanarembi na wangoo hanubi aduna hairei isu sidi thoina khanganusi nangi anaba ado abokna fanaba layengani aduga phare hairaba matam aduda nangbu aina moirang tana thimbigani matam khara amadi aboka laiminarasi matik laibi wangoo tampha lairembi imani mahakna Sanarembi gi makok aduda ahumlak nanthabi khiba aduna phatraba thawai aduna makhauri saram ado met khiba thawai launaba hotna khiba ado thaudok sing ado loinamak kauhankhri mahaki anaba asi phatri phawbadi haiduna Sanarembi su hoi haiduna yari mami sami oina khara amadi mahaki maramda ningsinglai mahaki mapa mawagi maramdasu lairimbi mana kauhankrabani hek ningsing lobada soidna mahakna amuk yum aduda hankrage haiduna khudongtiba amadi tarakani phatraba thawai aduga muknaba yadri aduna mahaki imung manunggi maramdasu loinamak kauhalli adubu matang sabada loina amuk haihallagi ningsing hallagi haiduna ningkhri matik mayaitana henbi wangoo tampha lairembi ima magi masaikon wangoo baji laihau hauriba turengi hiden mata faba aduga naknana saba yumdompok amada tampha lairembi imana ahalgi matam oirebi saduna Sanarembi ado thawai hingnaba haiduna nakonduna thamkhre khoyum laigi leibaktani khoyum lairam lenda singu thangjing laikol nungda ayang laima panthoibi imana hikna kappi asuk thina laknaba hongnabra laining thau yengamdri nasanau aidi Sanarembi kaubi mahakna waba uraga henmankhri singu amuktangdi khoyum miting tangjumba ado yengthabiyo ayang laima panthoibi gi wadu tabada ibudong moirang thangjingna yamna saurammi aduga asumna hairi isanau taloi ayang laima khara khangsanu tawgani taibang asigi khanthaba watpa tawningma matau pungtawda tawba seksindabadagi aina saibi setting asi piribani ayang laima panthoibi na hairi laining thau nasanau taloi aidi yengba ngamdri taibangni landaba ngamdi ngakpirasiba tawdri amabu mai tharubagi asuk chawba saibi seithi ibudok thangjingna hairi isanau tawdri asi isam chambanati lai oiraba matik leiba tawdri ni tawdri asibu sabada sijinariba wa ado isam chamba wa natti adunani tawdri asi mai tharubana nuza oibi mana awafumba tabani ayang laima panthoibi na hairi karino haibirisibu laining thau phari adudi wagi wakhong ado tapiro nanai oibi aisu tajaragi kayamu matik leiba wanu haibado ibudok thangjing na hairi ngasi Sanarembi kaubi nuza mahakna khambi mai hauduna thadokliba tawdri asigi haurakam asi mai haurongi warida liraklagi munna taroi sanau ngasidagi sahi sa kayagi mamangda ngangka khulgi khundolda saidongduna khulingba loibi khulakba ainagi amata poksabi ningol kaubi mamong ama leirammi mahakti angang oiringaidagi mapa mapuna saba sanga sadi makoina ningba laisu ningdi numit khudingi masil maya singdoklaga sengna iru maithajaraga zarai pising setuna yoi miyai tawdan anganba numit kauba laina hek thorakpaga hairang lairang kattuna khurumjai matam asum haukhibana leisabi mapung pharakli adubu numit kauba laima budi ningba toklamdi nongmugi numitni sanu oibi mahakna iru maithajaraga yotem khutta paiduna tara sayam puraga mapagi pamlauda pam yalingaida singu korau hanba mana
ताइबंग मीगी मसक लौरगा लांगोय सगोल अंगौबा अमा तोंगदुना पाम यालिबी निंगोल मागी नाकता थुंगलरी वारी असिगी कुनिथोय सुबा सरुक मतंग असि लोइसरी वारी असि पाथोक्सबा मतमदा सोइखिलानखिबा यारबसु मयामना ngakpiyu वारी असिगी मखा करी करम तोरकपा सानरेम्बिगी लाइना लाइथुंग अदु करी ओइखिबा हाइबदो मयाम पुन्ना ngaiminarasi